Nantulang. Oh, nantulang. Bere ni dongka borumu on. Tanda huruf sude on. Oh, nantulangku. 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 Sehat ma ho. Nantulangku, nantulangku nga. Tanda huruf. Na ro be borungkon be. Bahaya. Ya be non. Mula dong adat ni hayan. Coba boro on. Oh, ini nggak jelas. Ini Tuhan mana deh? Ini bagaimana sih Tuhan? Jadi, di hamu, Jadi molo acara sian hami, Molo ndang mulia tu sian angkola, ba tu baida bae, ndang pala sala. Ndang pala sala. Tapasada rohanta, martangiang hita. Hupuji hami Ho Tuhan pardenggan basa, ala denggan ni basam di hami Tuhan, tongtong dilangkon hami hahipason Tuhan. Nang pe Tuhan di bagasan habot ni roha hami, tongtong didongani Ho hami Tuhan, dilangkon pasupasumi tu hami, dilangkon bou tu hami Tuhan. Nang songon i Tuhan di bagasan sadari on Tuhan, di na ro hami, boru ni amanami on Tuhan, di ma Tuhan na manungkoli di amanami, di inanami, di ulaon bagasan sadari on Tuhan, na tangkas Tuhan, na naung dialap Ho sada ama sian tongatonganami Tuhan, ama na hinaholongan ni rohanami, ama na sai jotjot mangiroi hami angka ianakhonna, mangido hami tu Ho Tuhan. Aek ma amanami on tu surgo hasonangan i. Asa boi Tuhan, di ari parpudi Tuhan pajumpang hami di bagasan las ni roha. Nang songon i Tuhan di sude keluarga, di natuatuanami, di inanami Tuhan. Lehon gogo sian Ho i Tuhan. Unang padao Tuhan haporseaonna. Unang gabe lilu ibana Tuhan. Tongtong ma Tuhan asa dipasahat natuatuanami on Tuhan dirina tu Ho Tuhan. Asa tongtong tu Ho marhaposan natuatuanami on Tuhan. Asa boi Tuhan, natuatuanami on dope Tuhan, manjalo angka pangabahan ni pinomparna Tuhan, manjalo angka pangabahan ni angka anakhonna Tuhan. Alani Tuhan, ulaon di bagasan sadari on Tuhan, mangido hami tu Ho Tuhan, tongtong ma Ho Tuhan na manjongjongi, na mamulai, manongai, sahat tu na mangujungi Tuhan, asa mardalan ulaon on Tuhan, i ma ulaon sihabatahonnami Tuhan, na so maralo tu lomo ni roham Tuhan, mardalan dohot denggan, di bagasan las ni roha, diujungi dohot dame na sian Ho i, mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Na marhobot ni roha di inang, di iboto niba, di pariban niba, dison hami ro do gellengmu inong sian tano Pancuran Tolu, i ma pinompar ni Ompu Hosenna. Na dohot do hami antong marninding ni roha di parmonding ni among on. Inong, ganjang ma umurmu da inong da. Ndang adong be inong donganmu ro di Pancuran Tolu. Manghitung hami. Alai nang pe songon i pos do rohanami di ibotongku. Anggiat itongku mangganti damang on. Ro mangkunjung gellengmu tu Pangaribuan da ito da, dohot eda. Anggiat ma inong di sipudian ni damang on. Maninggalhon tua, maninggalhon sangap on damang on. Di hita saluhutna, tarlobi di angka na metmet dohot angka ibotongku. Anggiat tu joloan ni ari on dipasahat Tuhan di hita angka pasupasu. Di ulaon sadari on, inong, ito, eda, pariban. Sai anggiat ma dijongjongi Tuhan ulaonta marujung sian na mulana sahat tu na mangujungi, marujung dohot dame. Jadi, amang, inang, so sadia pe hata sian hami gellengmu inong. Ima jo na tarbahen hami, las ma roha ni inang da inang da. Panjang umur, laos sahit-sahit da inong da. Na denggan pe hami mulak, dihorasi Tuhan hami sahat tu inganan nami da inong da. Boti ma hata sian hami. Tulang. Ima tingkina, ima di Tuhan. Walaupun Tuhan. Pos do rohanami Tuhan. Di angka hata na uli, angka hata na denggan di adat ni pasupasu na pinasahatmu tu hami angka boru, pomparan ni angka boru. Tangkas do i di roham angka pasupasu i. Jala poda ni do tulang. Na sai tongtong huingot hami di angka pardalanan ni ngolu nami. Asa pe tulang. Sian hami boru mandok selamat jalan ma tulang, selamat tinggal sude angka keluarga. Semoga di sisi Tuhan tulang da. Songon i ma sian hami boru pomparan ni Posen. Pada di sude. Padi kopi, aduh, jangan tidak bisa. Dison ro hami. Pomparan ni boruna, pomparan ni Posenna. Minggu cepat dulu. Pomparan ni boruna, Posenna. Na tongtong do molo niingot do tulang on. Poda ni on di tonga-tonga ni hami saluhutna. Boruna. Molo adong ulaon di hami boruna, ndang boi hatinggalan. Mansai salut do on tu hami angka boruna. Ingkon sato ro kabari na pari sada tu hami, tumatangis do. Manigor on do nangkilangku dohot umbana dison. Holan on do tangis nami parjolo, ise do mangoloi hami. Nantulang ise do maroban. Alai sidungkon nunga adong sada disi dongan ni tulangta i nangka dainang on nangkidok damang. Mauliate ma tu Tuhan. Nunga adong gabe umbana tulang on, so pature-ture. Nangkilangkon. Molo poda ni tulang on, nunga mansai godang di hami saluhutna. Tumbalenku, sotung gabe ditinggalhon ho i. Tumbalenku, pos do rohangku di ho tumbalenku dison. Ingkon saut do hami, unang adong dison saut tinggal. Tinggal pature-ture oma dohot bapa dison, ujung i ma mangoloi hami tongkaringan i tu balida. Pos do rohangku, dia ma pada tulang kita i. Oke. Kami tulang ujung i ma. Dia ma oke. Nang ma. Kamu nunggu sedikit. Cuma dia bilang bahwa di balik pisau. Dipasahat tu hamuna, laho mangoloi hami. Atau borumuna, atau dipasahat tu nang boda. Pos do rohangku, si unang pola be, na tulang nunga di obe, tu balik do rohangku laho mangoloi hami. Unang be tu matangku, so sehat ma ho. Sehat ma ho na tulang da. Sehat ma ho. Jadi di angka na mangihut angka pangkataionta di angka parmonding ni tulang on, saluhutna i sian Debata do hita gabe. Asa on pe paihut adopan ni Debata do hita mangalualu parhaporusan. Ndang adong jolma na so marujung. Dia do marujung. Alai di angka pangidoan ni saur matua ma. Molo tulang on nunga be saur matua. Molo dohot ni angka ruhutruhut dohot angka poda di hita nunga tubu dang tembene. Inang bao dohot angka pariban dison dipasahat tulang on. Holan on do sitioponta. Anggo mamodai tulang on, masa na burju do. Sahat ma angka tangiang tu angka pangidoan na pinangido ni tulang on tu adopan ni Debata di hita saluhutna tu ulaon na adong. Jadi pangidoan nami dison dakdanak tulang huda, ingkon do nunga be roha tulang on, sehat ma nantulangta. Sehat ma nantulangta. Pos do roha. Maningkatkan kesehatan, bokas las roha do on di hita saluhutna. Jadi ianggo di harorona, asa songon dia pe angka na tangis nami angka boru, ba Debata ma na mamasumasui saluhutna, padompakna ma angka na denggan. Ia angka taulion, ia taulion tu bagas sadari on. Debata ma na manjongjong ulaon i, mamungka sian mulana sahat tu angka na mangujungi, di bagasan las roha dohot dame na sian Tuhan i. Mangkorhon angka hatiuron i saluhutna angka na tininggalhonna. Asa horas ma hamu saluhutna, angka hulahula nami, horas hamu angka hulahula nami. Botima. Inang bao. Songon i ma tu haroro nami, asa i bot do roha nami, nunga gabe ni nantulang, rame hape nantulang, alai sian morangan nantulang, anu di tu gale pun, anu muse mangajari-ajari hami, pangidoanku tu gale. Godang do hami borumuna di Pansur Katobu marga Nainggolan. Ingkon hamu ma tu gale manggohi tulang, ro ma jumolo hami, molo adong ulaon di hami. Ingkon hamu ma ro manungkun di hami. Ingkon hamu hami ro, angka gellengmuna songon on. Jut ma rohamuna. Jadi na dohot do hami na tadi widi. Ndang songon angka i sude angka borumuna, pola dipaboa hami telepon i. Pasti na tulang ada, ada setoran tu ma telepon. Jadi songon i ma tu gale. Molo nomor ni HP-ku, simpan hamu ma i, ma tung adong angka ulaon angka haroro angka na uli. Asa boi digokhon hamu hami. Hami pe tong asa boi hamu hugokhon hami, asa ro ma angka haroro na uli. Angka ulaon di hita, asa boi hita marlas ni roha. Jadi, Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Tu hita na tobang natoras di parhutaon, raja.